Romhaibh anseo go dtí Páirc an Ghaeltacht i Rath Chairn i gContae na Mí, an áit a bhfuil cluiche ceannais go scoileanna náisiúnta na hÉireann. Sé don chéad uair ariamh a raibh an comórtas seo rite. Tá sé rite anseo i Rath Chairn Glas na Mí. An Cheathrú Rua agus Eachléim Mhaigh Eo atá sa gcluiche ceannais. An Cheathrú Rua, na léintí dearga agus dubh dhá gcaitheamh acu, muintir Eachléim, muintir Eachléim agus Ceathrú Thaidhg, 2 scoil thíos ansin i nGaeltacht Mhaigh Eo. Tá siad ag imirt le chéile sa gcomórtas seo agus na léintí glas agus dubh agus dhá gcaitheamh acu siúd agus i gceann nóiméad nó dhó nó mar sin beidh tús leis an gcluiche ceannais seo. Clíona de Paor, ní bhfuair sí an ceann seo, tá Maigh Eo ar ais ar an ionsaí, uimhir 8 do Mhaigh Eo, tá sí buailte isteach ag i dtreo an cearnóg, tá sí smachtaithe istigh ag PJ, PJ Mac Mac Dáibhís, buailte amach ag Mac Dáibhís amach i dtreo lár na páirce, uimhir 6 Mac Oireachtaigh, tá sé seo ag imirt go han-mhaith d'Eachléim, ana-phas curtha isteach ag isteach i dtreo uimhir 8 do Mhaigh Eo, tá sí buailte go hard ag uimhir 8 do Mhaigh Eo, sin é Niall Ó Cearúlláin agus ana-chúilín go deo. Cearan Ó Loideáin leis an gcic amach, tá sí tógtha ana-thapaidh aige agus í i ngreim ag uimhir 7 an Cheathrú Rua. De Paor isteach i dtreo uimhir 8 agus cúl ag uimhir 8, uimhir 8, Máirtín Antain Ó Catháin. Ana-chúl don Cheathrú Rua, cúl ag an gCeathrú Rua. De Paor isteach i dtreo uimhir 8 agus cúl ag uimhir 8, uimhir 8, Máirtín Antain Ó Catháin. Ana-chúl don Cheathrú Rua, cúl ag an gCeathrú Rua, cúilín ag muintir Eachléim. Ceathrú Thaidhg agus an cic amach tógtha ag Pádraic Ó Máille. Uimhir 5 arís don Cheathrú Rua. Dónal Mac Donncha, tá sí aige go fóill. Tá sí buailte ag Dónal. Tá sí cosainte. Ach tá cic saor ann, tá cic saor, tá cic saor don Cheathrú Rua. Cic saor do Mhaigh Eo ba chóir dom a rá. Tá sí ag Mac Oireachtaigh arís. Tá sé imithe róréidh. Ana-phas tugtha isteach i dtreo ach ana-chosaint dhá dhéanamh ag Caitríona Ní Mhuimhneacháin. Tá sí ag imirt go han-mhaith an cailín seo. Tá sí buailte amach ag Caroline gan a chic. Tá an Cheathrú Rua uimhir 7 uimhir 7 na Ceathrú Rua de Paor. Gaol aige seo le Seán Óg agus an liathróid caite isteach ag an réiteoir. Seod é Eachléim ar ais ar an ionsaí, uimhir 5, ceann ard. Buaileann sí an balla, buaileann sí an balla, tá sí ag Caroline Ní Loideáin. Agus sé Mícheál Ó Murchú a thógann an ceann seo chomh maith, ceann, ceann gairid go dtí uimhir 8. Tá sí ag uimhir 8, tá sí buailte ag uimhir 8 agus seod é an dara cúilín, seod é an dara cúilín faighte ag Niall Ó Cearúlláin. 2 chúilín, 2 chúilín ag Eachléim, cúl amháin ag an gCeathrú Rua agus an cic amach tógtha ag Caroline Ní Loideáin. Go dtí uimhir 7 ar an gCeathrú Rua, uimhir 7 nó Eoin de Paor, tá Eoin de Paor, tá sí ar ais ag Eoin de Paor, tá an-bhlocáil déanta ansin, tá sí imithe isteach i dtreo uimhir na cearnóg ach cúl báire, seod é an Máilleach, seod é an Máilleach, tá sí ag muintir na Ceathrún Rua thar n-ais ar an ionsaí. Seo iad Mac Donncha ag gabháil ina threo, uimhir 5. Uimhir 5, Dónal Mac Donncha a bhí ag gabháil isteach ansin. Déantar calaois ar Dhónal agus cic saor atá ann. Ab é Dónal féin atá á thógaint? Ní hé Dónal a thógfas an ceann seo. Uimhir 7, Eoin de Paor. Féidir leis an Cheathrú Rua a chur ag tosaigh. Tá sí buailte go hard thar an dtrasnán agus tá an Cheathrú Rua goite chun cinn uair. Féidir leis an Cheathrú Rua a chur ag tosaigh. Tá sí buailte go hard thar an dtrasnán agus tá an Cheathrú Rua goite chun cinn uair. Uair amháin eile, 1-1, 1-1 don Cheathrú Rua, 3 chúilín d'Eachléim Cheathrú Thaidhg agus an cic amach tógtha ag Pádhraic Ó Máille. Í blocáilte anuas ag uimhir 6 don Cheathrú Rua. Isteach i dtreo Dónal. Dónal Mac Donncha. Tá sí ag Dónal, tá sí ar ais ag Dónal agus calaois déanta ar Dhónal uair amháin eile. Séard é an dara cic saor faighte ag Dónal. Tá sí buailte isteach ag Dónal féin, isteach i dtreo na cearnóige. Cá bhfuil sí imithe? Tá sí imithe ar fóraoil. Tá sí imithe ar fóraoil. Ana sheans go deo ag an bhfear sa gcúinne. Tá mé ag ceapadh gurb é gurb é Máirtín Antain Ó Catháin a bhí ann. Tá sí buailte amach. Tá uimhir 8 arís. Charraig Thaidhg, tá sé ag imirt go han-mhaith, Ó Cearúlláin agus cúl! Cúl ag Niall Ó Cearúlláin. 1-3 scóráilte go bhfuil agus 1-3 faighte ag an fhear seo, uimhir 8, ag imirt go han-mhaith, an cic amach tógtha. Tá. uimhir 6 do mhuintir Cheathrú Thaidhg. Niall Mac Oireachtaigh ar ais ar an ionsaí. Tá Niall ag gabháil isteach. Tá sí buailte ag Niall. Tá sí blocáilte ag Tá sí blocáilte ag uimhir 3 den Cheathrú Rua. Sin é Micheál Ó Domhnaill. Tá sí tógtha ag Micheál Ó Domhnaill. Micheál Ó Murchú as an Eachléim. Tá sé féin ag tógáil an chic. Tá sí tógtha go hard go cruinn thar an dtrasnán. Agus an scór anois. 1, 4, 1, 4 in aghaidh 1, 1. Eachléim, Charraig Thaidhg, tá siad 3 chúilín chun tosaigh agus Caroline leis an gcic amach uair amháin eile. Amach i dtreo Dónal Mac Donncha, uimhir 5, an fear seo ag imirt go han-mhaith don Cheathrú Rua. An-iarracht déanta aige, isteach i dtreo, tá sí ar ais ag Dónal arís. Tá Dónal ag tabhairt leis, tá sé féin ag dul isteach, an dtabharfaidh sé faoi scór, tá sí curtha ar ais ag de Paor, Eoin de Paor, í buailte ag Eoin de Paor agus cúl ag Eoin de Paor. Ana-chúl go deo ag Eoin de Paor. Eachléim, Charraig Thaidhg, tá siad 3 chúilín chun tosaigh agus Caroline leis an gcic amach uair amháin eile. Amach i dtreo Dónal Mac Donncha, uimhir 5, an fear seo ag imirt go han-mhaith don Cheathrú Rua. An-iarracht déanta aige, isteach i dtreo, tá sí ar ais ag Dónal arís. Tá Dónal ag tabhairt leis, tá sé féin ag dul isteach, an dtabharfaidh sé faoi scór, tá sí curtha ar ais ag de Paor, Eoin de Paor, í buailte ag Eoin de Paor agus cúl ag Eoin de Paor. Ana-chúl go deo ag Eoin de Paor. An-obair á dhéanamh ag Dónal Mac Donncha. Thug sé féin isteach í, thóg sé cic ach tá an cic amach tógtha amach i dtreo lár na páirce. Uimhir 9, uimhir 9 do Charraig Thaidhg. Tá sí blocáilte ag uimhir 3 na Ceathrún Rua, Micheál Ó Ní hé, tá an liathróid, ní cic saor atá ann. Tá an réiteoir ag caitheamh isteach an liathróid uair amháin eile. Tá sí caite san aer aige. Tá sí ag Mac Donncha arís. Tá sé ag gabháil isteach. Fear láidir an leaid seo, buailte go hard. Imithe ar fóraoil. An scór faoi láthair, 1, 1 ag an gCeathrú Rua, 1, 2, 2, 1 ag an gCeathrú Rua, 1, 5, 1, 5 ag Eachléim. Agus an cic amach tógtha ag Pádhraic Ó Máille. Agus Eachléim thar n-ais, uimhir 8 don Eachléim, ana-chluiche á imirt ag Niall Ó Cearúlláin, tá sí Buailte, ceann fada buailte aige ach arís imithe ar fóraoil. Tá sí ag, tá sí ag uimhir 8 arís Ó Coileáin isteach agus tá, tá sí cosanta ag Caroline Ó Loideáin. An-aicsean déanta ag Caroline. An-aicsean déanta ag Caroline. Tá sí ag, tá sí ag uimhir 5. Siod é caiptín na foirne, Ó Murchú. Gabháil isteach, ó, buailte go dona ag Mícheál Ó Murchú, caiptín foireann Eachléim, Charraig Thaidhg agus í curtha ar fóraoil aige. Go leor leor seansanna á chailleadh ach tá fear amháin thíos anseo gortaithe, sin é Dónal Mac Donncha, fear a bhí ag imirt go han-mhaith ar fad, bhí ana, bhí sé ag imirt ana-chluiche ar fad, ní fhaca mé céard a tharla. Sea, is cic pionóis atá ann, is uimhir 8, Máirtín Antain Ó Catháin. atá chun an ceann seo a thógáil. Tá sí buailte ag Máirtín, tá sí cosanta ag Pádraic Ó Máille atá ag imirt go han-mhaith agus í imithe thar an dtrasnán agus cúilín eile don Cheathrú Rua agus iad gaibhte cúilín amháin chun cinn don tríú huair sa chluiche seo. Tá an Cheathrú Rua gaibhte cúilín amháin chun cinn. Tá sí ag uimhir 5, uimhir 5, Mícheál Ó Murchú, caiptín Eachléim. Tá sí buailte ag Mícheál isteach i dtreo an chúinne. Tá sí imithe, níl sí imithe in áit ar bith, tá sí ag uimhir Uimhir 2, Caitríona Ní Mhuineacháin. Tá sí buailte isteach ag uimhir 8! Niall Ó Cearúlláin agus is dóigh liom go bhfuil an fear seo théis cúl agus cúig chúilín a fháil don Eachléim. Ana-pheil go deo dhá imirt ag an leaid óg seo amuigh i lár na páirce. Tá sí buailte anuas ag, tá sí buailte anuas ag uimhir 5, Dónal Mac Donncha agus tá sé, tá sé leath am anseo i Rath Chairn Glas na Mí agus an scór ag leath ama ná 2 3 don Cheathrú Rua agus 1 5 go 1 6, 1 6 go Eachléim Charraig Thaidhg. Tá siad ar comhscór anseo i Rath Chairn. Agus ní féidir a rá nach bhfuil coimhlint ghéar idir an dá foireann seo. Níl cic amháin féin den liathróid idir iad. Pádraic Ó Máille leis an gcic amach, leis an gciotóg. Tá an chiotóg tioctha aige di, amach i dtreo lár na páirce ach seo é Dónal Mac Donncha. Tá Dónal ag imirt ana-chluiche go deo. Tá sí buailte isteach ag Dónal. Tá sí titim isteach i dtreo imeall na cearnóige. Tá sí ag uimhir 7. Tá sí buailte ag uimhir 7. Na Ceathrú Rua Eoin de Paor, ní éiríonn leis an, buaileann sé an posta agus í glanta amach, í glanta amach ag Caroline Ní Mhuineacháin ach tá sí ag uimhir 5. Seo é Mac Donncha, uair amháin eile, í buailte go hard ag, ag, ag. Buailte go hard ag Dónal Mac Donncha agus cúilín eile agus an Cheathrú Rua chun tosaigh. An cic amach tógtha ag Pádraic Ó Máille. Amach i dtreo lár na páirce. Cé dheamhan sin beirt as an Eachléim ag goil, titeann siad. Tá sí ag uimhir 5, Micheál Ó Micheál Ó Murchú, an-chluiche á imirt ag an leaid seo. Tá sí buailte isteach, buailte ró-ard ag Micheál agus ar fóraoil. Tá sí buailte trasna an chúil agus í cosaint ag uimhir 8. Tá sí ag uimhir 8. Tá sí ag uimhir 8. Tá sé ag gabháil isteach agus cúl ag Niall Ó Cearbhalláin. Dhá chúl agus chúig chúilín faighte ag an leaid seo. An-pheil go deo dhá imirt ag Ó Cearbhalláin. Niall Ó Cearbhalláin, ba chóir dom a rá, Niall Ó Cearbhalláin, an-chúl go deo ach an cic amach tógtha ag Caroline Ó Loideáin agus tá Maigh Eo gaibhte, tá Maigh Eo gaibhte dhá chúilín chun tosaigh. Tá sí ag Dónal Mac Donncha. Dónal ag imeacht síos an taobh líne. Tá sí buailte isteach go hard ag Dónal, bhfuil sí ceansaithe? Tá sí ceansaithe ag lán chúlaí Eachléim ach tá Maigh Eo thar n-ais ar an ionsaí. Uimhir 8 an Cheathrú Rua, uimhir 8 an Cheathrú Rua, Máirtín Antain Ó Catháin. Chaill sé an-sheans sa gcéad leath ach tá an-chúl go deo faighte anois aige. Tá sí ag Dónal Mac Donncha. Dónal ag imeacht síos an taobh líne. Tá sí buailte isteach go hard ag Dónal, bhfuil sí ceansaithe? Tá sí ceansaithe ag lán chúlaí Eachléim ach tá Maigh Eo thar n-ais ar an ionsaí. Uimhir 8 an Cheathrú Rua, uimhir 8 an Cheathrú Rua, Máirtín Antain Ó Catháin. Chaill sé an-sheans sa gcéad leath ach tá an-chúl go deo faighte anois aige. 3, 4 in aghaidh 2, 6 agus an Cheathrú Rua cúilín amháin chun tosaigh agus cic amach tógtha ag Páraic Ó Máille. Tá sí, tá sí, tá sí, tá sí faighte amuigh ansin ag uimhir 12 an Cheathrú Rua, sin í. Sin í Máire Ní Gheinmlí atá Nuair a thosós an imirt, seo é Ciarán, a chloigeann faoi aige, a chois san aer, í buailte go hálainn, tá sí ceansaithe aige agus cúl don Cheathrú Rua! Cúl don Cheathrú Rua faighte ag an uimhir 8, Máirtín Antain Ó Catháin agus an cic amach tógtha ag Pádraic Ó Máille. Seo é Máirtín Antain uair amháin eile. Máirtín Antain isteach i dtreo uimhir 7 de Paor. Tá sé seo go han-mhaith. Tá sí ag Máirtín, tá sí ag de Paor go fóill agus í buailte ag Eoin thar an dtrasnán agus an scór anois 4, 6 don Cheathrú Rua. 2, 6, 4, 7 don Cheathrú Rua. 2, 6 d'Eachléim. Charraig Thaidhg, tá sí ag uimhir 8. Uimhir 8, uimhir 8. Eachléim, sé Ó Murchú, sé é caiptín na foirne, caiptín Eachléim, tá sí buailte isteach go hálainn agus an-chosaint iontach ag Caroline Ó Loideáin, an-chosaint go deo ag Caroline Ó Loideáin, an-seat ó Michelle Ó Maolalla ach an-chosaint iontach, tá sí, tá an chontúirt ann go fóill agus tá cúl faighte ag Niall Ó Cearúlláin. Ciarán Ó Loideáin, ó tháinig sé isteach, tá sí buailte isteach ag muintir Eachléim, seo é uimhir 8, an fear a fuair na scóranna ar fad. Agus í imithe thar an dtrasnán! Í imithe thar an dtrasnán ag Niall Ó Cearbhalláin. An-chúilín go deo agus tá siad ar comhscór. 4, 7 an taobh agus beidh an chéad liathróid eile a thiocfas amach ó Caroline Ní Loideáin. Beidh sé an-tábhachtach ar fad cé a gheobhas an ceann seo. Tá mé ag ceapadh go b'é, go b'é, go b'é de Paor, de Paor den Cheathrú Rua, Eoin de Paor a fuair an ceann seo. Tá calaois déanta ar Eoin agus cic saor atá ann don Cheathrú Rua. Cic saor isteach atá ann don Cheathrú Rua. Tá sí tógtha agus í curtha thar an dtrasnán. Tá sí curtha thar an trasnán ag an fear a tháinig isteach ina ionad. Sin é, sin é Ciarán, Ciarán Ó Loideáin agus an-chluiche imrithe ag Ciarán ó tháinig sé isteach. Ach tá an Cheathrú Rua thar n-ais ar an ionsaí, nó bhfuil? Tá sí briste, tá an ionsaí sin briste suas agus tá sí gaibhte ag Michelle Ó Maolaile. Tá sí seo ag imirt go han-mhaith sa dara leath. Michelle ag gabháil isteach. Sí a fuair an cúilín cúpla nóiméad ó shin. Ach tá sí cosaint istigh ag caiptín na foirne, sin é Páraic Breathnach, ab é? Tá sé ag teacht amach, tá sí glanta amach aige, ba chóir dom a rá gurb é Micheál Ó Dónaill é, caiptín na foirne. Seo é Eachléim thar n-ais ar an ionsaí, tá sí tugtha go Ciarán! Ciarán Ó Loideáin, uimhir 13. Fear seo a tháinig isteach ina ionad, tá sé ag imirt go han-mhaith ar fad. Ciarán chun an cic saor seo a thógáil lena chiotóg. Ach tá sí blocáilte agus cosaint ag Pádraic Ó Conláin do mhuintir Mhaigh Eo. Tá sí faighte caiptín Mícheál Ó Dónaill den Cheathrú Rua. Tá sí buailte isteach go hálainn isteach sa gcúinne. Ó, ag Eoin Ó de Paor, í buailte go dona ag Eoin agus í curtha. Trasna go dtí cúilín eile ag an gcailín fionn-bhán, an cailín leis an ngruaig fhada. Má chasann sí. Cic amach tógtha ag an Cheathrú Rua. Ach seo iad muintir Mhaigh Eo. Seo é caiptín na foirne, na foirne, Mícheál Ó Murchú. Tá Mícheál ag gabháil isteach. Tá sí buailte lena chiotóg Ó Murchú. Bhfuil sí ag. Cad anseo? Beidh cúl nó cúilín. Beidh cúl nó cúilín. Tá sé deacair a rá. Gheobhamar an scór. Seo í Michelle Ní Fhalla. Tá an-chluiche imrithe ag Michelle. Tá sí buailte isteach. Go dainséarach isteach i dtreo uimhir 8. Seo é Niall. An-chluiche imrithe ag Niall. Tá sí buailte ag Niall Ó Cearbháin thar an trasnán agus cúilín eile ag Niall Ó Cearbháin. An-chúilín go deo ag Niall Ó Cearbháin agus cinnte sin é an fear is fearr a bhí ar an bpáirc inniu. Eoin Ó hÓcasaigh ach Ciarán Ó Loideáin. Tá sí buailte ag Ciarán. Isteach i dtreo imeall na cearnóige. Tá seans eile ag an gCeathrú Rua agus cúl faighte ag an gCeathrú Rua agus tá siad ar comhscór anseo i Ráth Chairn. Uimhir 7 a fuair an ceann sin, sin é de Paor. Eoin de Paor a fuair an cúl sin. Seo é Ó Cearláin isteach go dtí Michelle Ní Mhaoláile. Buaileann sí an post ana-sheans go deo. Bhí ana-sheans aici agus iontach cúilín an t-am sin. Iontach cúilín an t-am sin. Bhí ana-sheans aici agus iontach cúilín an t-am sin. Iontach cúilín an t-am sin. Iontach cúilín an t-am sin agus táimid ag fanacht leis an scór ón réiteoir. Táimid ag fanacht leis an scór ón réiteoir. Scór anseo ag deireadh an chluiche seo, deireadh gnáth-am anseo, Ráth Chairn ná an Cheathrú Rua, 5-7, muintir Mhaigh Eo, muintir Eachléim, 5-7 agus táimid ag fanacht anois, is dóigh liom go am breise a bheas ann, níl cinneadh déanta fós, níl mé cinnte an bhfuil cinneadh déanta ach is dóigh liom go mbeidh am breise ann, más chúig nóiméad an taobh is dócha a bheas ann nó rud éigin mar sin. Am breise dhá imirt sa gcluiche ceannais scoileanna na hÉireann, an chéad chluiche ceannais ariamh dhá imirt anseo i Ráth Chairn agus an réiteoir chun an liathróid a chaitheamh isteach. Chúig nóiméad an taobh i ndarna leath agus cé a gheobhanns í seo? Tá sí ag Micheál Fóill, tá sí buailte isteach ag Micheál i dtreo Michelle, Michelle Ó Maolála, Michelle Ó Maolála ag gabháil isteach, tá sí buailte ag Michelle Ó Maolála agus cúl do Mhaigh Eo ag Michelle Ó Maolála. Sí seo, tá sí ag Michelle Ó Maolála, Michelle Ó Maolála ag gabháil isteach, tá sí ag iompar an liathróid. Tá sí buailte go hard ag Michelle. Tá sí faighte istigh aige. Tá sí. Niall Ó Cearúlláin agus sí Aisling Ní Fhallúin. Aisling Ní Fhallúin. Dhá chúl agus cúilín faighte ag Aisling Ní Fhallúin sa darna leath. Seo é anois Mac Donncha agus í buailte ag uimhir 5, Dónal Mac Donncha. Mac Noel Phat Mhóir. Chuir an ceann sin go hálainn thar an dtrasnán. 2 1. 2 1 in aghaidh cúilín amháin agus tá sé leath am anseo. Scór ag teastáil go géar anois ón gCeathrú Rua agus í faighte ag Eoin de Paor. Dhá chúilín don Cheathrú Rua. 8 in aghaidh an Cheathrú Rua tá sí pasáilte amach go dtí Anton Ó Loideáin agus tá sí imithe ar fóraoil agus tá an scór fós. 2 2, 2 2 ag an Eachléim, 1 2 ag an gCeathrú Rua agus Pádraic Ó Máille ag an cic amach agus sin é an scór deireanach agus Corn Ghael Linn buaite den chéad uair ariamh. Siod an chéad uair a d'imríodh le an chorn seo. Is comórtas nua é agus é buaite ag muintir Mhaigh Eo, muintir Eachléim Charraig Thaidhg. Go maith agat em, bhí Ceathrú Rua an-mhaith agus rinne siad sár-iarracht agus bhí an cúl báire an-mhaith agus em, caithfidh mé a rá go raibh na dhá foireann, rinne siad iontach ar fad. An-mhaith, an-mhaith.